3. Allillancho, amigos de todo el Perú, todo Allillancho, amigos de Qalan Ayllumanta, Qalan Llaqtamanta, les saluda tu amigo Felipe Cuarite Quispe. Punomanta, Cuyo Cuyo Llaqtaymanta, Pacha, les saluda muykichis. Qalan, Qalan Peruta, Qalan Aylluta, les saludo. Kunan kashkani kay vistikusqa uj indigenomanta, kay jugueteo, kay punujina sombrero, chalinao, kashani, kay juguete de los altiplanos, altiplano kunamanta kayta un mando altiplánico. Los tenientes, autoridades manejan apaykachanku kayta, hina no apaykachallanita como artista indígena hina. Gracias, abrazo qankunapaq, yanapankichis, hinata noqapis hinata munallaykichis, taki taki takinita, uyarinkichis qankuna en todo Perú, Bolivia, hermanokuna, haqay llaqta mandayta munallanita para mis hermanos de Estados Unidos, chay hap'ipi kashkan para mi tío Alipio Quispe, que Perú suyumanta pacha mandamuykichis saluduta, gracias a qankunata yanapasqaykichismanta, apoyasqaykichismanta, artinchista, culturanchista apoyankichis, chayta noqa basaqta valorani y hinallataq qankunatapis, agradecikuykichis, hermanos. Bonito es el quechua de Príncipe Sandino, pero yo mana quechua y no entiendo ni papa, pero es bonito. Chao.